Here we go again. Trying hard but you wanna be my Janganlah cepat berlalu. Yang kita keluarkan murni pure. Video foto. Ya iya. Nggak boleh makan ikan. Pesan Gapin. Cincing lawan cincing. Video foto. Ya iya. Nggak boleh makan ikan. Pesan Gapin. Terima kasih atas kehadirannya. Karena jujur, secara terlaksana settingannya sebenarnya jauh-jauh hari. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Tidak ada sumbangsi dari manapun. Jadi dana yang kita kumpulkan dari orang, dari sampai berakhir kita kumpulkan menjadi satu, kita keluarkan untuk biaya kebutuhan di villa ini. Jadi untuk biaya cetak kaos, sewa kita, uang makan, serta biaya tak terduga yang lainnya. Jadi rekod keuangannya semua sudah saya susun. Jadi saya akan jabarkan per liter masing-masing aja. Kemarin sebenarnya sih saya tuh berharap dari Peluit, Muara Karang, Pantai dan Abu hadir semua. Walaupun mungkin dari anggota dikirim 5 atau 7 orang,
paling tidak mewakilkan bulus semuanya hadir. Tapi entah berhalangan kenapa tiba-tiba pada hari haknya mengundurkan diri secara sepihak. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, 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 I can help you out. Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no one to ride to. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can help you out, I can help you out.
If you